kako ne bih volio te i ne bi mi draga bila, Gordi kršu, Crna Goro, Kosturnico od starina. U svijema muzejima, car si straha, oka tuđa, a za tvoje Crnogorce, ka zrak sunca, ti si vruća. Vrh planine, kam do mora, sveto stijenje, blago naše, nad svijema, oltarima, oltar slave sazidaše. U našemu svetom dolu, ruža ružu krasom kiti, sa planine vjetar šapti, ti ćeš opet naša biti.